Agentura Security se zakládá na spolupráci s vámi. Takže jelikož budete mít problém nebo jakýkoliv extrémní zážitek, který budete chtít použít se mnou, tak mi zavolejte na toto číslo Profi Security. Ano, je to témáte přímo naší vizitky. V této firmě se jelikož můžu změnit tak, že jsme perfektní úroveň na vysoký potenciálu s lidma, takže spolíháme na vás a kdykoliv nás kontaktujte na toto číslo. Mějte se, Kotlár Security Jezero. Ak je refren zlý, tak treba si ho pustiť 5 razy, Ja som si ho 100krát už asi, tak 100krát už asi, tak 100krát už asi. My máme silný refren jak hovado, každý ho hunká celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj na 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 na. My máme silný refren jak hovado, každý ho hunká celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj na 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 na. Máme slavu, máme Vavriny, hlavne tie Vavriny, hlavne tie Vavriny, lebo hráme sladké kraviny, totálne kraviny, totálne kraviny. Máme hity, máme predaje a dobre predaje, a dobre predaje. A ja sa vlastne pýtam, čím to je, sa pýtam, čím to je, sa pýtam, čím to je. My máme silný refrén jak hovado, každý ho hunká celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj na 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 na. My máme silný refrén jak hovado, každý ho hunká celý deň od rána a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj na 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 na.